Tantanamızğa. Kitapçıqta bizim qırımtatar milliy örnekleri kösterile. Bağış, qani baqayım, nasıl oldı, Hatice, Nazlı? Endi dülber olmaya başladı, öyle, maşallah. Devam etiniz. Güzel bu dünya, güzel Bu deñiz bizimkidir. Bu deñiz bizimkidir. Abları sarı, bunı qırmızı baq. Bunda qırmızı, sarı, qırmızı, sarı, qırmızı, sarı, qırmızı, sarı. Añladın? Tolu fesni kiydi anam, Şerbetisini baqam. Körem çeşit örnekler, Egredal ve bademler. Baq, mında qırmızı, sarı, yeşil. Bunda, bunda qırmızı, bunda qırmızı, sarı, yeşil. A bu. Tulup fesni kiydi anam. Şerbetisine baqam. Körem çeşit örnekler, egridal ve bademler. Sıcaq ve aydın, sevimli evim. Anam ve babam östürgen mekânım. Böyle dülber boyalama kitabını, Rustem Skribinniñ Çayır adlı boyalama kitapçıqnı bizim kanalımızğa, bizim qızlarımızğa Susana hanım Cemileva Yolladı. Bağışladı. Susana hanım Krım Junior kanalınıñ baş koordinatorı ola. Bağışladı. Bu kitapçıq içün çoq sağ oluñız! Pek çoq sağ oluñız! Yazıñız bizim kanalımızğa Miss Karaçül ve bonus layki! Sağlıqnen qalıñız! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.